Delhi leiruba CM Imphal halakhre. Paomising wapham amata phongdoklamdre. Nahan makai Delhi amadi ate atopa state leiduna. Tongan mifam kaya yaururaba matu. Delhi amuk laktuna center gi lusingba singa politician gi oiba amadi. State asigi sakhat thorang paikhatna bugi matangda. Wari sanaruraba matung Chief Minister N. Biren. Ngasi Delhi Imphal thoklakre. Chief Minister na Delhi Imphal thoklakhiba aduda mahaki flight adumaktada lamlai kendra gi MLA khongban tabam ibomsa amadi Pachoy kendra gi MLA sapam kunjakishor kebusu loinarakhi. Chief Minister na Delhi hek halakpaga airport da paomising na wahang hanggadabagi ngaiduna lairibasing adu karigumba paukhum amata piramdana satkhi. Chief Minister na paukhum amata piramdrabasu Center gi pagtak matung ina BJP gi leiriba MLA singi apunba mifam ama Chief Minister na siyar lawduna athuba matamda pangthoklaba yai loinana hojik state asida thokliba irang asigi waroisin puraknabagi matangdasu wapham kaya khanaraba yai hairi